secretary, chini EM, MDC, joto block committee ni president, TWF, YTF, Tipra, tei bo district committee ni president, tei alada alada political in charge manjak rok, jotono hamjakma tei khulumma yapharwi, kisa briefing khaibano. Chwng lai thangnai rogo je Delhi obhijan khailaimani, joto nirok experience gwnang mangno, jotono bugwi phaijak. Je thangnai rogo onek kichu problem face ma khailaikha. Hani bagwi takni o chwng ontoto je thangnai kaham khe jate osubida wngya nangtwi, bahai khe chwng kisa discipline maintain khaiwi thanglainani nangnai. Tini chwng first hwnkhe, 3 tarik ni simi Delhi obhijan chengjaknai, train already booking khaijak, 16 ta bogi, 5 tarik o dorna wngnai, hwnkhe return khaimani next day, omo hai khe already booking khaijak. Aroni o accommodation arrange khaijak, bus rok arrange khaijak, almost je nangmani, aro thangwi tongnani, chanani joto nangmani thungno complete wng pai. Tabuk chini bagwi nango je train ni thangnai rokni bagwi je collection nangmani. Thangnai phuru 2500 per head, tabuk hwnkhe 3000. Hwnkhe thangnai Manikya court o bwdwi sajak bai khna chini block president no, je je block o ADC village kom ba chini Tiprasa kom, a jaga hwnkhe kisa kom wngnai, je je block committee o kwbang hwnkhe aro jaga target bwdwi rwjak khna, 33, 35 jona khe rwjago, YTF, TWF tei Tipra. 11, 11, 11. Omo hai khe rwjak kha target. Hwnkhe boni mutabek no chwng ma khainai. Thangnai o kwbangma rang rwya khe prai 400, 450 jona moto kahana rang rwya khe hai neta hwnwi train o hasungwi thangbai ha. Aro thangmani pore twma nukjak kha, aro accommodation kulok lailiya. Tani khe je oro register khaijak, boni mutabek si aro accommodation khaijago. Nirok thangwi, sakachwi thangwi, hotel o thuina hinkhe nirok thangmao. Jotoni bagwi open. Phiyaba train chini thangwi, Delhi obhijan ni je participant rok thujaknai, chajaknai o tongnai ja hinkhe, I card kwrwi entry wngliya hai se. Jotoni bagwi applicable, jeswk neta kotor wngthwng. Jotono I card nani nangnai plus nwng 3000 ma rwnai. Jotono. Je boni bagwi chwng coordination committee khajaknai kwthang kwthang. TWF, Tipra, YTF, tei volunteer khe bebak no YTF wngnai. Boni bagwi president appoint khai rwnai chini YTF ni president. Oroni bo working president rok tongnai, GS rok tongnai YTF ni. Train o jephru hanai, especially tabuk swk jora je train salaijak, kisan phai tongo, kisan sanai bo jehetu rail booking khaimani ba. Ano tini phungo sao ang kok salai phuru tinta jaga o train bathaknai. Agartala ni thangwi Ambassa, Kumarghat, tei Panisagar. Hingke je je jan ja area gana o ma thangnai. Aro Panisagar ni borok nini Dharmanagar, Kanchanpur, gana gini ni borok rok aro ma thang sinai. Train koita o aro soknai bobo swijak listed khaijak khe manai. Train ni schedule manai. Hingke aro jaga o haphro chini YTF tongnai rok. Gate o tongnai I card check khainani bagwi. Train ni je gate doklam o I card check khainai nini godna o khaichijak kwrwi hinkhe nwng ma haya. Godna o khaichi ma phainai hai si. Ma roliya. North Dolai nini tamo sinai oroni Mungia kami rokni no aro volunteer ma roya gate o check khaini bagwi. Tani khe oro relationship bai ha rwnai. Ayang no si ma rwnai. Nini Sipaijala rokni si, Sipaijala Gomti ni no si nwng ma rwnai. Borok si, sini laiya bisi. Hingke gate o I card check khainani bagwi. Hingke se chwng 16 jona, 1600 jona, 1600 pakka chwng thwinai. Koisa no semani hai chini MDC borom gwnang Sodagar. Ang waini waitham bono saha, omo hai khe rang tana rwdi, ulo maya wngnai hwnwi. 1000 khe booking khai glak block president phaiwi. Joto jang ja block president rokno rang rwbai hwna. Block president no oro jaga 1000, 1000 hin booking khai glak, ulo Delhi thangphuru rwnai hwnwi. O rang teisa sok phailiya. Hingke tabok hingke salsa si chwng date rwnai. 26 tarigo je block committee norokni rang thunglai di, I card soho thunglai di, document thunglai di, computer o A4 paper o nirok list khaiwi tongdi Delhi obhijan ni participant list. Tola o block president soi rwjak khlaiwi 33 jona, 35 jona omo hai khe list toi phaiwi full amount rwwi receipt copy twlang thangdi. Oro 1000, 2000 rwwi ulo rosinai bahai jak kwrwi. Swkangni simi salaimani chao. Kok samani bisingo phano ang koboknai chini borom gwnang Deputy CM, chini moncho o phaiwi achuk phainani bagwi. Je 3000, 3000 rojak, chwng blank I card block committee no roi rwnai. Blank I card 26 tarikh o nirok manai. Aro block committee no photo thenai, bumung suinai, block ni bumung suinai. Blank I card si roi rwsinai nirok no. Chini oro hinkhe file o chwng maintain khainai, nirok computer print khai tobodi, jang ja block committee list khaiwi, aro ni o amount suiwi joma roi rwphai sidi, rang soho. Wngkha hinkhe nirok je 35 jona ni rwphai hinkhe 35 ta blank I card manai. A dino 26 tarikh o. 26 tarikh o nirok no blank I card rohornai. 3 tarikh o hinkhe nirok godna khaisi ma phaisinai haisi. Je thangnai. Block president no badwi chini president sir pha singthwng. Train chi thangnai hinkhe rang ma rwnai haisi 3000. Suja kok. Koisa oro ni o exemption kwrwi haisi. Chini MDC, EM rohi magana kwrwi. Nokni duty je volunteer rojaknai YTF ni duty I card nainani aswk si. I card kwrwi entry bondo ma khainai.